goanya guys. Ini goanya. Wih, cantik kali guys. Ini Goa Sarang namanya. Goa Sarang. Iya, anakku kasihan. Sayang, sayang nak, sayang nak, sayang nak. Sayang nak. Petukan bunda ya. Ya. Ya, petukan. Ya. Kok goyang ini? Bang, abang duduk lah Bang Ipin biar seimbang. Dalam ya? Di sini nggak boleh dalam juga. Di sini 3 meter ada. Dalam ya? Kalau di sini 5 meter. Wah, kalau keren. Bang, kami foto juga nanti ya Bang. Sabar Bang. Memang. Ini bukan dilapik lagi. Tunggu ya. Bang, nanti kami ya Bang. Itu apa ya? Kiran agak rewel guys.